rongsopi kaparlo pon angkang ward number 14 Rongchingdon atovar lapen Rongchingri pen Sankurang along adak atovar kahingno. Non barla apor ahut masa bak arve kejang lote langbung inghan saide titi. Lasi laso ahavar arat atum kedam kevang kachehelat kasiksak kethedung chetong pon nanglo. Sarupathar MAC angkang prekjam prekjam ahavar along lang kanglum. Paipai niphai 19 aningve arve kethepik pen ajok inglong anat pen lang nangthesi akangdai malom kedo ahavar arat atum lang kethe pen kesung chetong pon nanglo. Number Adorso, Paklangso number 2 lapen Hanjanglangso ahavar don 50 sose ahem lang inglum choklo. Paipai niphai 19 arni ingnar katengkheng pen ihum a-auto kahingno. Dillai Police Station angkang Daldoli Ingnampi NH 36 atovar along Paipai niphai 19 arni kangsam porphai 6 ra chitim apor malom auto number NL 086380 aphan habit ingnar katengkhengdun pen a-auto aphan pajangthang. Bonta kopai keme auto katovar Minki Deb abang thangthelang. Number 25 Nilip MAC constituency Dolalangso arong tovar kahingno. Non barla apor ahut masa bak arve kejang lote langbung lapen inghan kangther chemandet. Laso Dolalangso arong asar Doka Ingti pen akehai Jemit Phangcho aphan laso tovar aphuthak choningrilo. Laso kachoningri pon aphuthak akehai Jemit Phangcho ahin pen Dolalangso arong atovar along harlong sangti mate sand gravel thokpi ponlo. Laso asai kapachun pon along Sadhin Teron lapen ari sangho atum penta cherap chetodun. Laso arong along sangti harlong kethokpi pon ajok rong asar pen chenglok rong isi pen anta alangliphan ahirjume lapen kachoro pon pado pusi Nilip pen pherangke Moses Teron Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Korkanthi MAC constituency kaparlo pon angkang Korkanthi P Alangroi adolong kevak-et pen penang an aningkan dotanglo. Dentaghat Samelangso arat atum arnivangsi labangso adolong kepar pon nanglo. La anchot kalilang, lo kacharli bonsomar atum ta laso adolongsi kepar pon ponlo. Non abangke laso adolong pherememe asonsi mandetlo. Lasi prapjin pen labangso adolong kekim kerang ponji aphansi laso ahavar arat atum pen kachiningri pon.